На сьогоднішній день, коли говорять в Україні чи десь в іншій країні про те, що сільське господарство без хімічних добрив не матиме врожаїв міф. І цей міф підтримується до сьогоднішнього дня. Хоча прекрасно це було відомо давно, дуже давно, я наводив фразу із Докучаєва, я ще раз її наведу. Еще раз наведу. Докучаев, статья 1895 года, где он говорит. Исследования Бертло сделали вероятным, что бактерии и вне симбиоза бобово-мотыльковыми, живя самостоятельно в почве, могут, могут ассимилировать азот атмосферы. Отсюда уже дальнейший вывод, что при помощи внесения бактерий можно заражать почву, где бактерий не было. Новейшие исследования, новейшие, 1895 року статья, Ноббе, Гильтнера, Гаттера и Шмидта действительно показали, что введением в незараженную почву экстрактов из клубеньков бобово модельковых или из самих почв, на которых произрастали эти растения, можно вызвать у растений из того же семейства эффект иногда более сильный, более сильный, да, это задумайтесь над этим, чем от внесения в почву даже таких самых важных удобрений, как селитра и серно-кислое мяг. Продолжу. Сельские хозяева, правда, пользовались этим способом, этими способами, но совершенно бессознательно. Тут я с ним не погоджусь. Они применяли и применяют также заряжение почвы, внося навозные удобрения. Но в этом до сих пор видели лишь непосредственное внесение удобрительных веществ. Но, несомненно, вместе с навозом вносятся в почву и бактерии, роль которых, по всей вероятности, не меньше роли вносимых удобрительных веществ. Книга Овсинького, Овсинького, Ивана Овсинского. Івана Євгеновича. Була видана приблизно в той же час яка книга, яка зветься Нова система удобреній. Він говорить про те, що не потрібно використовувати хімічні добрива, тому що вони завдають більше шкоди родючості ґрунту. І в, в цій книзі приводить досвід, свій досвід. А він працював на подільській дослідній станції, Подільська, тобто це регіон Вінничини Хмельниччини, де він отримував такі врожаї в той час, в кінці позаминулого століття, яких не отримували на добровах.